Уус Алдан маастардара ат симэҕин бэлэмнииллэр. Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө улуус бэтэрээннэрин сэбиэтэ Дьөһөгөй толору симэҕин оҥорууга көрүү күрэх биллэрэн турар. Билигин 21 нэһилиэктэн номнуо 15 хамаанда симэҕи ситэрэн бүтэрдэ. Бу күннэргэ Мүрү нэһилиэгин ат симэҕин сүрэхтээтилэр. Сахалар Дьөһөгөй оҕотугар сүгүрүйүүлэрэ ат толору симэҕэр чаҕылхайдык көстөр. Кэнники сылларга өбүгэ үгэһин сөргүтэн, кэлэр көлүөнэҕэ хаалларар сыалтан мас, тимир уустара, иистэнньэннэр сиэри-туому тутуһан, ат толору симэҕин оҥорууга бары өйдөрүн-санааларын ууран үлэлээтилэр. Биһиги үһүс сылын ыытабыт ас симэҕин куонкурус. Онно биһиэхэҕэ билигин өссө даҕаны аҕыс нэһилиэк хаалла. Атын нэһилиэктэр бу үһүс сылын бары оҥордулар. Ол гынан баран тутатына маннык уустук сиэдэрэй үйэлээх үлэни ылбычча оҥорор ыарахаттардаах. Бу ат толору симэҕин оҥорбут бөлөх эрдэттэн музейдары көрөн, толкуйдаан, үөрэтэн баран бу үлэни ылыммыта. Ол түмүгэр бу сайын ыытыллыбыт Ил Түмэн 20 сыллаах Олоҥхо, Туймаада ыһыахтарыгар үрдүк сыанабылы ыллылар. Бу маннык улахан бастакы кыттыым. Ол иһин бу традицияттан туораабакка музейга туох баар экспонаттары туһанаммыт оҥордубут. Бу улуус музейдарыгар киһи уопсай өйдөбүлү ылар гына сөптөөх экспонаттар бааллар эбит дии санаатым. 1945 сыллаахха Уус Алдаҥҥа Улуу Кыайыы ыһыаҕа тэрээһиннээхтик ыытыллыбытын, Илин Сибиирдээҕи кинохроника устубутун көрөн дьон-сэргэ киэҥник билэр. Ол ыһыах аһыллыытыгар толору ат симэхтээх дьон субуруһан киирбиттэрэ. Ону сөргүтэн Кыайыы 70 сыллааҕы өрөгөйдөөх ыһыаҕар Уус Алдан улууһун 21 нэһилиэгин баһылыктара толору ат симэхтээх киирэллэрэ былааннанар. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.